Gagauz halk zanaatları asoţiaţiyası erleşti Beşalma küüyün eski yaslının erindä, angısı 2 yıldan zeedä işlämeer. Proektin avtoru küüyün yaşayanı Pötr Kapaklı. Zanaat kurumun açılışını erdeki nasaat primariyaylan kayıllık ettilär. Gagauz halk ustacılıını eniletmäk hem yaşatmak için yapı soţial kurumuna 30 yılına verildi. Zanaat odasında lääzımnı instrumentlär, oborudovaniye odunnan, gipslan işlemäk için var. Gagauz halk zanaatları çalışmak odası 2021-ci yılda güzün açıldı. Bän çekettim burada yapmaa remont. Bu uurda bizä pek yardım etti primar. O aldı bizä 20 bin leylik material burada. Da ondan sora biz yazın uje açıldık, çekettik işlemää burada uşakları. Biz burada yapacez türlü-türlü mallar. Çekettiynän taftaylan işleyecez, gipslan işleyecez, dokuyacez, çamurlan işleyecez. Onuştan 30 yıl verilip bu, burası. Biz yakışık düşünelim ileri dooru, diriltmää zanaat, o diil bir günnük iş, o diil bir yıllık da iş. Millet zanaatlarına üürenmesindän kaarä, asoţiaţiyanın öndercisi üürenicilärlän kararlêêr çiftçilik büümnerini dä büütmää. İsteeriz yapmaa ölä, neredä insan yakışık üürensin tehnologiya, nicä dooru büütmää, nasıl udobreniyeleri koymaa, neyä bakmaa. Da bän sanêrım, bu uurda ekoprodukţiya büütmää pek var büük востребованность bunda. Halk zanaatlarını ilerletmäk için kurum grant proektlerinä katılacek, meţenatları arayacek, avtonomiyanın kuvetlerinä danışacek. Şindiki vakıtta pek yardımcı olêrlar organizaţiyaları. Evropadan da, burada Moldovada da var. Onuştan bu uurda biz şindi yaptık hepsi dokumentleri da çekecez katılmaa grantlara. Yani bu masterskayalara bizä almaa material, instrumentleri, ani biz yakışık çekedelim işlemää. Duuma erindä unudulan halk zanaatlarını cannandırmaa Pötr Kapaklı çok zaman fikirindä yaşadêr. İlk hem biricik Gagauziyada zanaat evi, zanaat okulunu Komrat kasabasında Pötr Kapaklı 3 yıl öndercilik etti. Bu vakıdın içindä zanaat okulunda çölmekçilik, gipstan hem odundan tertipleri yapmak zanaatları çalıştırıldı. Gagauz halk zanaatları asoţiaţiyasından kaarä Pötr Kapaklı küüyün gimnaziyasında hepsini kendi ellerinnän zanaat çevresindä uşakları ekomateriallan üüreder işlemää. El işindä lääzım kullanmaa o malları, naşı bizdä bulunêrlar. Bizdä var saz, pek islää işlär yakışêr onnarlan yapmaa, örmää. Gagauz halk zanaatları soţial zanaat odaları, gagauz halk ustacılıın cannandırmak eri. Svetlana Dimitroglu, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.